Mungkin masih banyak yang ingat ketika pesta unjuk ada acara pasahathon tintin marangkup. Kalian masih ingat nggak? Berikut ini kami akan sampaikan bagaimana hubungan tulang sijalo tintin marangkup dengan hula-hula simatua ni hela, supaya ada korelasinya terhadap ketika acara saur matua, pernyataan molo hamu di jolo hami di pudi, molo hami di jolo hamu ma di pudi. Itulah yang mau kita bahas malam ini. Tolong jangan di-skip, tonton sampai tuntas, supaya kita juga mendapatkan edukasi yang benar terhadap apa yang dinamakan dengan molo hamu di jolo hamu ma di pudi, atau sisada boru do hita mulai sadari on, hamu ma pangintubu, hami ma painundun. Oke, horas ma. Di hamu amang nang di hamu inang, molo taingot do songon dia partording ni ulaon pasahathon tintin marangkup, ro do hula-hula simatua ni berenta dohot ibotonta dohot laenta mandongani hula-hula ni nasida. Jala didok hula-hula berenta do tu hita, hamu ma haha parhundul nami ampara sidoli. Na didok disi, sisada boru tulang sijalo tintin marangkup dohot hula-hula, aha ma tandana? Na rap do manjalo sinamot hula-hula dohot tulang sijalo tintin marangkup. Dipasahat hula-hula ma sinamot na godang i tu tulang ni helana, asa gabe sisada boru nasida tu joloan on, sahat tu na saur matua berena dohot boru nasida. Alani do gabe adong hata na tua-tua, hot pe jabu i tong do margulang-gulang, boru aha pe dialap bere i tong do boru ni tulang. Lapatanna disi, hot do anggo partulangon ni berena tu tulangna, jala gabe boru ni tulangna do na nialap ni bere i, nang pe asing margana. Na didok disi, gabe sisada boru ma hula-hula dohot tulang sijalo tintin marangkup. Aha do korelasina tu paradaton manang tu ulaon ni berena dohot boruna tu joloan on? Tarpasu-pasu do berena dohot boruna. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Masa ma ulaon saur matua. Di dia do pangkeon hata molo hamu di jolo, hami di pudi? Songon i sebalikna. Hape ndang sude hula-hula i konsisten dohot berkomitmen mangulahon adat di tingki pasahathon tintin marangkup. Gabe so marlapatan do sian sisi adat da fungsi ni tulang sijalo tintin marangkup di tingki ulaon saur matua di paradaton di Laguboti. Alani aha do i? Boasa ndang komitmen? On gabe sungkun-sungkun ma di hita, molo di tingki ulaon pesta unjuk sisada boru hula-hula dohot tulang sijalo tintin marangkup, boasa di ulaon saur matua ndang marlapatan be posisi ni tulang disi di luat Laguboti. ingkon adong do sungkunsungkun na bagas, tasulingkiti ma amang, tasulingkiti ma angka dongan. Asa boi dapotta impola ni paradaton di adat Batak na mandok, molo hamu di jolo, hami ma di pudi, songon i sebalikna, hamu ma pangantubu, hami ma painundun. Di dia ma posisi ni tulang, molo masa ulos saurmatua, matua berena, boasa ndang berena, boasa ndang tulangna sibahen saput. Alana di tingki sorang berena i, gumalaput do tulangna dohot ompungna mamboan aek ni unte dohot parompana, i ma ulos parjolo. Di adat Batak, molo dibuhai di paujung. Horas ma, tadiskusihon ma angka dongan, mauliate ma.